Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhatnak um ko seh. Hi bantukin kan nunnak zong harnak lio caan ah him tein a kan chiatu kan Pathian a min sunglawi ko seh. Tuchun ah live in hi biatawi kan chimmi a rak zohtu vialte cung zong ah Bawipa daihnak le vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Tuchun caan ah tlawmpal te kan dihlak i ruahṭi dingin ka duhmi cu Paul nih Filipi a ngan pali a hme pali ah hin Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. A ti i Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u. Lawmh ka nolh ṭhan rih lai, i lawm ko u tiah khan kan Lai Baibal nih a ti. Le cucaah mah hi i lawmh zungzal timi bia hi a har cu har ngai. A tak tein kan nunnak cio ah hin a zungzal te i lawmh hi a harmi tuk a si ko. A chimtu keimah hrimhrim nunnak zongah hin ka ton bal ve cangmi harnak a si. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi te pakhat cu Paul nih mah hi bia a chim lio ah hin teh lawmh awk lio caan pi ah khin maw a chim maw asiloah i lawmh awk a si lomi caan ah khin dah a chim timi te kha van zoh hi ka duh le cu tlawmpal te kan zoh hlan ah cun Filipi khua kong te kha minute pakhat hnih te van chim ka duh i Filipi timi khua hi King Philip II timi nih Philip siangpahrang a pahnihnak pa nih hin BC 365 lio ah hin a rak tlak caah mah cu an siangpahrang min cu philh lonak ah tiah Filipi khua tiah an rak ti i cucu Paul nih Biakam Thar ah cu Filipi khua Khrihfabu hna sinah cun cakuat a ṭial hi AD 62 hrawnghrang te hin a si i Paul hi thinphannak te a nei. Cu thinphannak te a neihmi cu Filipi khua Khrihfami hna hi Khrihfa ṭha ngai an si ko. Pekchanhnak le bang ahcun an rak ṭhawng ngaingai ko nain a thin a phanmi te cu hi hna miphun hi Karik miphun an si i Karik mi hi an tuanbia zoh tikah philosophy timi ruahnak lei a tuai kho timi mifim thiam pawl an rak si i tahchunhnak ah hi Socrates timi hna cu Karik rak si i philosophy a rak thawktu hi si. Le a thawkmi vialte cu Aristotle nih a ṭial i cu an miphun dihlak in thil pakhat an zumh hlan ah hi thil pakhat hi nam hnehnak timi a ṭipiuchet an tuah hlan ah hin an thluak in biatak te tuaktan an hman caah Pathian dawtnak le Pathian hi thluak tuaktannak le fimnak in a kawl sual lai ti ka phan caah mah hi ca hi a kuat hna i cucu a langhnak cu hika hin Paul nih Korin khuami hna sinah ca a rak kuat bantuk in Korin cakuat pakhatnak a lian pakhat hme pakul le pahnih kan zoh tikah hin cun Judah mi hna nih hin khuaruahhar thil hin Pathian an kawl i Karik miphun nih hin cun tuaktannak fimnak in an rak kawl timi kha Paul nih a chimmi te a um. Asinain a hme 23 ah hin cun sihmanhsehlaw kha Karik mi hna nih vailamtahnak hruhphung i an relmi kha kannih cu mah kha vailamtahnak thawngṭha kha kan chim i a zummi hna caah cun kha Pathian ṭhawnnak mual a si tiah a hme 18 ah Paul nih a chimmi kha fiang tein kan hmuh i cucu thluak i tuaktan ah hin cun Pathian bia hi le Pathian sining hi molh hmanh hi molh phahnak khi a si le thluak tuaktannak kha chiah khi a hau deuh i phungthluk bia ngan pathum a me panga ahcun Bawipa cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak timi kha a chim duhmi si le na thinlung dihlak in i bochan tuah ti khi a si. Nangmah ruahnak, nangmah fimnak kha i rinh hlah timi ah khin a fiang ngaimi si i Paul hi a taktak ti ahcun biakam hlun vialte hi ṭha te i a rak rel dihtu, a thei dihtu si le atu nai Baibal cacang zong cu a rak theih ko. Cucaah Paul nih hin zei ruangah hme thong chung i Rom thong chung i um liopi ah kha Bawipa chung i nan nunnak ah khan Bawipa khan i lawm ko u, ka nolh ṭhan rih la, i lawm u a timi bia hi sullam nei ngai si. Zeicahtiah biakam hlun vialte kha a rak thei dihtu si i Salm 50 hme 15 hna ah cun harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nannih zong nih nan ka thangṭhat lai a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cun cu lawng si lo, Salm 46 hi ka duh ngaimi te a si le Pathian cu kan i dornak, kan himnak le kan thazaang a si. Cun harnak caan ah hin harnak kan ton tik ah hin a kan bawm zungzaltu a si a ti. Le zungzal timi bia hin vei hitihin a ti Kawl nih cun a hmuh zoh dih kal ah naih tiah hin a ti i harnak nan ton caan ah ti le zungzal a timi ah hin ever present to help in trouble a ti le cucu bawmh ding ah an timh cia tein a um i amah kan van zumh kan i bochannak kan theih bak dak tiah a van kan zuanhnawhtu Bawipa Pathian a si hi Paul nih fiang tuk i a rak theih caah Karik mi hna miphun Filipi khuami hna hi hiti i ca a rak kuatnak hna a si ti cu a fiang ko i cun Biakam Hlun ca lawng khan si loin Jesuh hrimhrim nih hitin a ti i Johan 14 hme 27 ah khin daihnak kan chiahtak hna. Vawlei nih an pekmi hna daihnak bantuk a si lo. Keimah daihnak hrimhrim kan pek hna ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Peace I leave with you, my peace I give you. Aho daihnak hmanh si lo i kan Bawipa Jesuh Khrih daihnak bak kha a kan pekmi si caah hin aw hihi a tak tein Pathian kan van i bochan chan tikah hin cun kanmah cung i a langh tikah hin Bawipa hi thangṭhat loin kan um kho lo i atu nai ah Salm caṭialtu nih a ti bantukin khan harnak caan ah ka ko u, kan khamh hna lai. Cun nannih zong nih nan ka thangṭhat lai a timi kha thangṭhat lo ah hi thangṭhat lo hin um khawh hrimhrim a si lonak a kan khamh pengmi le kan zawn a kan ruah mithmai ṭha kan pek pengmi zawn ah hin kan ruah dik le kan theih hngalh tik paoh ah hin Bawipa kan thangṭhat. Cucaah cun kha daihnak kan pek hna Vawlei nih an pekmi hna daihnak a si lo, keimah daihnak kha kan pek hna. Cucaah lungrethei le vansang au in um hlah u kha. Kan lungre theih tikah cun van a sang, lungretheihnak nih vansannak chuahpi. Le cu vansannak nih cun thinphannak kha a van chuahpi khakha Jesuh nih nei bak hlah u a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. A si kho lomi kha Jesuh nih tuah u a kan timi si lo i kan tuah khawh tawk te amah bochan bu le amah zumh bu te i kan tuah khawh tawk te kha kanmah le covo te kha Jesuh nih a kan fialmi a si i a bia hi a dik tuk. Daihnak kan chiahtak hna. Keimah daihnak dawh a si hi. Cucaah lungrethei le vansang in um hlah u. Kha nan thin zong phang hlah u tiah a kan ti i cu lawng hmanh si lo kha Mathai a ngan 11 a hme 28 na ahcun thil a ritmi le retheimi hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai a ti. Keimah seihnam hi i bai u law a ti. Seihnam timi khi keimah keimah hngawngkolh hngawngkolh le pakhat hngawngkolh lawng kha si loin pahnih hngawngkolh Kawl nih taphu an timi khi si le cucu Jesuh hen a zawnh i i zawnh peng dingmi kha si le mah kha te khan thilrit kha kan phurh si ahcun Jesuh nih kei ka thilrit cu a zaang a ti i a um lo tuk khi a si le cun Paul zong nih hin a van nolh ṭhan. Paul nih a nolh ṭhan bakmi cu zeitindah a si ti ahcun Mirang holh ah khin cun do not anxious anything a ti. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Hallelujah. Zei thil kong hmanh ah a ti ahcun ai tel dih i atu lio i kan ton cuahmahmi hi coronavirus timi zawtnak ṭihnak COVID-19 zong ah hin ai tel. Zeicahtiah zei thil kong hmanh ah a ti caah zei thil kong hmanh ah hin a zate ai tel ding si. Kha khan nan lungre thei hlah u a ti le. Hihi nawlbia bantukin uh thei hlah u timi cu kha theih ding hrimhrim si lo, lungre theih lo te um ding hrimhrim kha nawlbia bantuk in Bawipa Pathian bia nih hin a kan pek i i lawm u. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal u timi te hna kha nawlbia an si. It's a command. It's a command and not an option. Nawlbia si i duhthimnak a nei lo tluk khi kan si. Le Peter cakuat van zoh hmanh a si lo. Peter cakuat hna lebang ah hin cun kai lunghmui tukmi te cu kha NIV ah cun cast all your anxiety on him a ti. Because he cares for you. Kha na thinphannak na lungretheihnak vialte kha amah kha pe ko asilole amah ah khan hei hlonh ko asilole amah ah khan hei pong ko ti kha si. Zeicaah ti kan biahalnak tuah i zeicaah ti ah cun amah nih na zawn an ruah tuk caah a si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min sunglawi ko seh. Hallelujah. Cucaah i lawmh timi hi lawmhnak kan ton cuahmah lio ahcun i lawm ti hi ahohmanh nih ti forh fial kan hau lo. Kan i lawm cia cia. Kei zong hi kan nu Lily nu he kan i um zan i kutsih le ṭhan ah an kan tuahpiak zan ahcun Ahohmanh nih ka hawile nih i lawm ti ka hau lo. Anmah ti lo ah kai lawm tuk i ai lawm ciacia kha ka si ko lai. Cun kan hawile nih tangka a tomtom an kan bawmh lio ah hin kan van hmuh ah hin i lawm ti hi kan hau lo. Zeicah tiah ai lawm ciacia kha kan si. Kan i lawm cia cang. Paul zong nih hin i lawm ko a timi hi sullam nei ngaimi si le kha harnak kan ton lio caan te hin dawh i lawm uh ti kan herh cu. Zeicahtiah Salm number pakhatnak te khi ka duh tukmi te si. Mi ṭhalo mi hna sin ah a ṭhu a dir a kal ve lomi cu mi thluachuak an si ti. Annih cu Pathian bia tu kha chun zan in ruat i hallelujah. Cu hna cu tiva kap ah a khomi thingkung zeitik hmanh ah a hnah a uai bal lomi a thei kha hmaan te a thei tlai a tlaimi an si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A caan lopi a thei a tlaimi khi cu aw pangchia dawh a si cu. Hi theipi hna khi tahchunhnak ah January hrawng i a tlaimi theipi cu a pang a ṭha lo cu a tlai caan si lo cu. June thla hrawng i a tlaimi theipi cu pang ṭha a si. Le cucaah kannih zumtu Khrihfami hna i kan theitlai Kan theitlai cu Galatiang an panga hme 22 ah a van ṭial ciammam i a pakhatnak ah dawtnak, cun lawmhnak, cun daihnak an si. Le cucaah thlarau theitlai kan tlai dingmi hi lawmhnak timi hna hi kan i lawmh liopi i kan vai lawmh vemi vawlei nih a kan pek chommi lawmhnak hi kan i lawmhmi hna khi thlarau theitlai ah kan rel sual tawn a si lo khikhi. A caan hmaan te timi cu harnak kan ton lio caan te hna, Atu bantukin COVID-19 nih Kawlram lawng si lo, Laitlang lawng zong si lo, vawleicung pumpi a cul lio caan te hna hin kannih i kan i lawmhnak ding taktak le daihnak kan hmuhnak hnga dingmi cu i lawm zungzal ko a kan titu Pathian bia ah thilritmi le retheimi hna ka sinah ra dinhnak kan pek hna lai a titu Jesuh Pathian bia kha daihnak kan chiahtak hna. Vawlei nih an pekmi hna daihnak si lo, keimah sinin a rami daihnak timi bia tu ah khan kannih cu kan theitlai a tlai ding si le khati i thinphan lio caan, thlalau lio caan, vawlei nih a chuahpimi harnak ton lio caan te hna i kan nunnak dihlak Pathian a kan kil, a kan veng, a kan zohkhenh, a kan cawmtu, damnak a kan pektu, caanṭha a kan pektu kan Pathian i kan i lawmh pengnak kha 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 theitlai kha tlai ding kha Pathian bia nih a kan fialmi si caah hin kai lawm tuk i atu i mah hi a rak thei vemi Khrih ah hawidawt u le nau vialte zong kan i lawmhnak hi Pathian bia siseh law, Bawipa Jesuh Khrih ah hin siseh law, kan Pathian ah hin siseh law ti hi ka duhnak te le ka van chim hnawhchanmi a si i a donghnak ah thil pakhat te vawleicung sibawi te zong nih hihi a dik an ti vemi Pathian bia hi a dik dawkaw ti hi scientist lei nih proof timi tette an piah khawh ve nak cu psychiatrist timi hi khi seihzawka a ṭhutu pawl nih hin ṭha te a ti an timhmi cu hi kan lung cucun kan kal te hna ti bantuk hi thahri he tlai dih i cu kan lung nih Mirang nih pumping a ti le hiti i a hei kuatmi thahri hi thisen hi kan thahri lian deuh le kan thahri hme tete ah a kal i a bik in a biapitnak lebang cu kan thluak thahri ah hin thahri hme tete in a kal thluahmah le mah hi thahri hi mah hi psychiatrist sibawi thiamsang hna nih cun lungretheih a duh bak lo an ti. Cucun ṭihphannak hi a duh bak lo ti si i thinhan zong a duh lo tuk ti si. Voikhat kan thinhan i second 30 hrawnghrang te kan thinhan hmanh ah khin kan hmai i thahri a kalmi kan thluak i thahri kalmi kha putpet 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 tiah an cat le khi khi kannih nih kan thei lo. Sel in a kalmi thahri an si, an hme tuk le khani khan zeidah a hrawk ti ahcun kan pum ngandamnak kha a rak hrawk. Cucun kan chan zong a tawiter. Cucun zawtnak te hna kha a kan neihter. A caan tling lopi ah kan hmai hna kha khin a sawng a kor i tarhmai te hna kha a lo le. Cucaah cun Pathian bia hi Paul nih amah Rom thonginn chung a um lio harnak a ton cuahmah lio ah Bawipa Pathian caah pei si ko cu ti ai lawm tuk i ai lawmh tuk tikah Karik Khrihfa pawl kha ai chuak tuaktannak nih an tuak sual la le cucaah cun lungrethei in an um sual la, Bawipa nih lawmhnak an thlau sual lai la ti ah kha Bawipa Pathian chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal u tiah kan nawl hna, kan nawl rih la i lawm ko u a timi hi sullam nei taktak si i hi bantuk harnak kan ton lio zongah hin Paul nih a rak chim ciami biakam hlun vialte harnak caan ka ko u, kan leh hna lai, kan khamh hna lai i keimah kha nan ka thangṭhat lai a ti i harnak caan ah Bawipa cu zungzal in a kan bawmtu a si timi te hna zong hi keimah nunnak zong an tampi tette kham ning khi um nain caan tlawmpal te lawng kha man kan van i timhmi a si ko caah khan kha zei kan ton hmanh ah Bawipa nih a kan umpi. Pathian nih a kan umpi peng ko caah hin kan cakeh kan cavorh kan hnu kan hmai a kan kilvengtu Pathian nih a kan um ko timi Bawipa i kan i lawmhnak nih hin kan taksa ngandamnak. thinlung lei zumhfehnak le thlarau lei lawmh hnangamnak le vawlei nih a chuahpimi vialte harnak chung in kan khamhtu si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pek piak seh. Amen.